Ege taseni ki radio ya Getembe FM igiye kubwatira hemye ya monebere chinuguta isano na ibere ikoragwa no mo director Obed Mukwa Sharon Mura mo manager Chofure Yonsarigo na bigo mukonyo ya Josephat Sungura erongo bashirege chingire myaka 5 gesa gia swetembeo iga bategereri akorwa soboga takati bo mucho bosongo besokire na kogetogi getaseni kia Getembe FM murikitu Wycliffe Tyson Manyara oroboturwa sinjira yobikira Getembe FM nigo yakurire emyaka 5 kurwa yasoete embeo ase enjira eyamo yoko getogi geteseni ki radio ya Getembe FM eyo ekubwatera emye yamo na ibere enuguta isano na ibere eyo ekoragwa amono mu director Obed Mukwa asamari tangoro kwa Obed Mukwa omotenendi gosomo director Getembe TV and FM na rero tuko radio se geteseni ki Getembe FM 102.7 kia ikirie myaka 5 kuruse kia gachagete tera basabari raisi batirende ntubune getaseni tokwegokeria kwene kianga ose tokwegubia kwene kianga omugusinkaria gwetera se radio yae gwetera se simi gwetera se gari yaime onyora matangazo kuri Getembe FM mbiamo na sokoto chora mbiamo na sokoto sira na ndene ringa ntubangita mangana amanke lakini inkere kemo kima yetenga asa mangana mayani tuna mbeya yamo na ndasa mangana yokwegeno tochora matukozi na ande to support asengencho na butambe ntune kionga kia mugusi ntoko fel and happy birthday Getembe FM na ngari mwezi 102.7 radio station ya Genchoe. Sharon Mura umo manager Geoffrey Onsarigo incha Somalia tankoro kwa Geoffrey Onsarigo abange bamanyete buno mwana bwiriroba gose the son of soil in the station manager Getembe FM na Getembe television at large kwirali bagiriga wakangambia mono mogoko monene gucha sura yo mwancho motegereli yo Getembe FM na Getembe television mono asigeta seni ekikia lero gikuiburwa lero ngagesa umwaka 2022 chitaliki chialenge emerongibire nibiro mutinyu gatana nalimo na ligeta seni ekigia chieta sembeo kurolibono ne myaka 5 nambia mono sana ayo motegereli kwa berego gotusira asogoto obunchirilia asogotusira asogotegerera asogotubwate sia safari entambe biamono asencho gwanchirika taseni ekeiga anemono gwetani ayunga egetaseni ekegweta suburai gwetaseni eke nigotubwata maya sole asengenchunga tuasukire ebitambokero ao wikaboniga nigotua soire chi county ao igati abe county ya Nyamira asibona abanyamira bago keretobo koreli bwi radio ya 102.7 gose 102.7 nagekora nitu tokota bakatuguchingira litukeliga biamono bali mwinsi mugende konya horobo koreli obuiga na mugende gotusira taimangana na mangama yatubwata guchimutu ekirengo kubulinkilinga ayo gende gototegerera genda gotubwatesia asogotoa matangazo asinje gotubwatesia semero buli yitokonye sira na anene mono tobe nambeyemo unagwate cholire nagekogera no ekero ebiegu bikurwewa getasini ekenekemo kyabiri giabeire nambeyemo asorongoro Afrika ya mocha nambuye mono nayo nsitalintu kulinde nayo mutegereri ayigwabira mona itwenga kiye yonsi Igobuno murai bigeta seni na omo director kwana na inchobo igana bonga ntikobeka chinguro bunaye no bwenge nchenene gendera koba rishabik na boigo mutiotereri mono bigeta seni yegechinga kionsi tuskebosio nama ya mange tuago promisiri nganto wikiraneli eligere kerongere gutusira bunegeta seni nyasago seseni na tuskebosio aseshere kero tukunya guchingira emyaka 5 na Mungu awabariki nyote. Naboigo omokonya Josephat Sungura asamalete ngongoro ku Josephat Sungura am the deputy station manager Getembe ekara tu akolire myaka 5 kurutwa chagete bipindi bito ne merogeli ito mwabera bege no na ande mwatwanchire asokorigeria nigotoka bakangambia mono ekara to kwirali bageri asekitwara kuna chekeki I know maybe abande mowika ororo gose mogotoka monento but tunawashukuru sana kwa yale mazuri ambayo mmetufanyia naende simole ganda ko Getembe FM 102.7 keka ni tuweka tokoro kyubwasyo kwa amono bwene boko tanase gusiye ito asenjire yo nigongo batenga asimole wacha Mwenyezi Mungu awabariki sana amashapiki aye agokeire obokoleri bwaye anene bali abagokorera obwonjoleria omuchi obusongo abwo bakurwa chinsemo ao asamaliza ngoro kujona nyoni muindi engoro bikuresa mbili ya nyanjwa sublocation nyanza village usongo location wete biasenge njuka tembe ito ne station yenye temono asamo tukamange na rango tegerera ego sekenga kia emyaka 5
Getembe ya improve sana ko ya bure station chinyinge asenge nje binde bya ego kore gasya no machoko ase amarieta anengo rukumori ndie timose nkere kanyimbo nyatie ko ward tedi ya Getembe nengia sana ngora ategerande kipindi kya mambo yakore tunonkorogo na Onsarigo na boiga karonde isiko na Jumapili ndo mukatoliki emisa enche nungora yategerande moko leta matera maya marandi amaya asa marieta nkoro ku Francisca Gesare kosomorecho koru Kisii market igonganchete amatera Jumapili botambe okore chinsa chia Maragoba ngoro kumbati machoka Jeromonia Masakaraga market ujana tegera Getembe bininga jini yonkoro yetwani amambia Winifrida Nyanja mamugaka ni gongoro korweke nyoro yaiti pomatara iranda igonganje tegotegerere kipindi kie monyo 19 chinsa chia Maragoba ntengoro kwa Lucas Nyakundi gonkorwa nyatie corrugation mama fabrication iruka maambia ngora tegerera ndo muntu korukonsarigo na onkorogo Paul Nyaunga sekeri Nyamira county kachiba noka asere dia Getembe nandi gotegera baba onkorogo pindi kya mami na sanana asa marieta ngoro ku Joshua Ndieki inganje tegotegerera bipindi bya Getembe FM Evans Ototio Tiso bini bine bya mubwate nintete mopongeza kabisa mba be komugi kabisa momento wetani hapo ane ngoro ku William Omwando enkaigera ali mwamugesa itongo egesa ono njengo pongeza Getembe ase mwarure nande wikira boniga ndojenga muri bo bembye mogenderete Radio ya Getembe FM ebipindi byayo tukulia Jumatatu oje Ijumaa nigo bire buna bikubwatia chinsa 11 cha mambia nigo etwani ya Getembe ego chaka kubuga iyo ekoletu amana omugaka ongoroke bacha Geoffrey Onsarigo nabo igo Matilda Obaigwa umurobeli yo gwetwani ya Getembe nigo okoera chinsa inye cha mambia uchakira chinsa inye cha mambia umurobeli bweri ritengo oso mpaka chinsa isano na ibere cha mugaso ritengo nigo likoletwa amona Rusini Gesare amona Makupio serikali omurobeli bwa basae o vibes on vibes obwatia kurwa chinsa isano na ibere mpaka chinsa 10 cha magoroba omurobeli yo vibes nigo okoletwa amona Wiza Crown Mela boigo na DJ Creeper chinsa 10 mpaka ense ya moya magoroba omurobeli bweri sango obwatia nigo okoletwa amona Boniface Abuga amona Yunuke Atuti ensa ya moya magoroba omurobeli otoerera oso mpaka chinsa isano nemo chia butuko gati murobeli yo otoerera nigo okoletwa amona MC emonyo 19 Job Oseko obwaterabo murobeli otegesia gochakira chinsa isano nemo chia butuko gati mpaka chinsa 10 nemo ekero etwani na inde egochaka ase weekend litukolia Jumamosi kurwa chinsa chia mambia mpaka chinsa isano na ibere nigo okonyora murobeli oseseni wa Jumamosi okoletwa amona omwana bweliro ba Geoffrey Onsarigo chinsa isano na ibere omurobeli orumba na mashapiki mpaka chinsa 10 okoletwa na Bolcap Okara obwatia omurobelio otegesia extra okoletwa amona Job Oseko nigo ogoso wakuru ensa moya Maragoba mpaka butuko kati Jumapili kurwa chinsa chia mambia mpaka chinsa isano na ibere omurobelio otumo bake Jumapili okoletwa amona Dipon Asanya chinsa isano na ibere gotira mpaka chinsa 10 omurobelio otarera bako oletwa amona omugaka ongoroke bacha omurobelio ochikosoli 90+5 oso mpaka ensa ya moya magoroba okoletwa amona Pifon Omari litukulia Jumapili gochakira ensa yemo eyo ya magoroba omurobeli bwemisa enjenu oso mpaka chinsa isano nemo chia butuko kati okoletwa amona DJ Waima baba yao omusasiroti Ogetembe ase amangana maya nigo agosangirirwa amona chiripota kurwa chinsemo ao na koletwa amona Matilda Obaigwa Cyrus Nyakundi Ruth Kemunto Dorino Ogembo Yunuke Atuti na boigo Boniface Abuga kulipotera Getembe kurobo katakati bumuchi obosongo nche Wycliffe Tyson